Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа диижьҭеи 90 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы ҳтәыла ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиҿкаан алитература-сахьаркыратә ԥхьара. Гьаргь Гәарамиа Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара иҵоит. Иажәақәа рыла, иҩызцәеи иареи аицлабра ҭакԥхықәрала иазнеит. Ҳара Алықьса Гогәуа имонолог аиҭаҳәатәыс иҳамоуп. Убри сырҵаҩы дысмырԥхашьартә еиԥш, абас ашкол сахьынтәаазаантәи исмырԥхашьартә еиԥш ишсылшоз ала, абра ишысҵаз еиԥш ишәсырбарц сҭахуп абри Алықьса Гогәуа иажәабжь амонолог шаԥхьо. Ауаҩ хәыҷы ддузтәыз ҳәа ахьӡ ҷыда асахьаркыратә литератураҿы изхылаз Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ду Алықьса Ноча-иԥа дышқәыԥшӡаз арҿиара инапы алаикит. Раԥхьаӡатәи иҩымҭақәа акьыԥхь анырба инаркны аԥхьаҩцәа деицгәарҭеит. Алықьса Ноча-иԥа ирҿиамҭақәа Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруеит. Иара ирҿиаратә мҩа шьаҭас иамоуп Аԥсни аԥсуа жәлари ржәытә-рҿатә ԥсҭазаара иахылҵыз апроблемақәа раарԥшра, ауаҩытәыҩса дуаҩны дҟазҵо ҩныҵҟатәи доуҳа аҳаракра, ма алаҟәра инарҵауланы аарԥшра. Алықьса Гогәуа хаҭала усмҩаԥгатә ахь дзымааит, аха еизаз идырбан авидеонҵамҭа. Аҳәоуп, арҿиара ус баҩхатәра имазар, излааирԥшыша абаҩхатәра, иаҳҳәап, акы аҩра, жәабжьк мацара аҩрагьы даара аамҭа аҭахуп, даара аҭынчра аҭахуп, даара аҽеиҿкаара аҭахуп. Убырҭ зегьы еиҳа еиҳаны, еиҳа, иаҳҳәап, ауаҩы илшар ҟалоит, аха ани еиԥш аԥсҭазаара аныҟоу уи кажьны акгьы мацара узалагом. Абас, убригь ҳшаҿыз, абригь ҳшаҿыз иахьа уажәраанӡа сааит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа ашәҟәыҩҩра салагеижьҭеи, џьара акы зҩуеит ҳәа салагеижьҭеи, иахьа уажәраанӡагьы ус баша стәаны, баша ибжьажьны сҟамлаӡац. Изакәызаалак сыҩуеит, ма амш нҵәома, анҵамҭақәа роума, ус аҩымҭақәа роума, акы анызымҩуа ҳаҟаӡам. Аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵаҩцәа Алықьса Ноча-иԥа ирҿиамҭақәа рҟынтәи цыԥҵәахак исахьаркны иаԥхьар акәын, иддырбар акәын уи ацыԥҵәаха аҵакы аазырԥшуа аиллиустрациа, иара убас иҩымҭақәа рҟынтәи рымчала еиқәдыршәаз гыларак. Аицлабра ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа, аусмҩаԥгатә далахәын Алықьса Гогәуа иԥҳа Амина Гогәуа-ԥҳа. Убас аӡә ҭаԥсара инақәыршәаны аицлабра аадыртит Гал араион аҟынтәи аҵаҩцәа. Сиа-иԥа Шьасиа аӡбра. Иҵаарҵәо, уанаадәылҵлак, егьа уцәалашьшьы уҟазаргьы, иаразнак уарыцәоит. Укеикеиуа ашьха уқәушәа уааҟалоит. Аҵаа азныказ уӡамҩақәа, уԥынҵа, улымҳақәа аҿнашәаауеит, аха иаразнак ушьа аусура ҩбанатәеит. Нас урҭ зегьы шуеит амца рыхьро, уӡамҩақәа, улымҳақәа, уԥынҵа. Иҟәашккараӡа убла хнакуеит асы. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку Аԥсны ашкол хәыҷқәа рлитературатә сахьаркыратә ԥхьара еиҿнакааит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа 90 шықәса ихыҵра иазку асахьаркыратә литературатә конкурс, аицлабра иахьа иахьымҩаԥаҳго даара гәыкала ҳазнеит. Абас аицлабра мацара акәымкәа, аха ирҿиамҭа ус ӡырҳгандаз убыс ҳазнеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр аусзуҩцәа рыбзоурала иҿызкааз ари аицлабра Ирина Зосим-иԥҳа Лакобеи Валентина Авксент-иԥҳа Ҳалбаҭԥҳаи роуп. Аусмҩаԥгатә аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.